ass den Hellegsten, den Herrlichsten. Am Numm vu Gott, dem Matleedvollen, de Barmhäerzegen. Gelueft ass Gott, den Herr vun alle Welten. O Herr mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdaach, wéi kann ech dech zerguttst ernimmen? Sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef. O du Allmächtegen a Verzeienden, wou ech dach weess, dass d'Zong vun all Sprooch gewaltege Riedner zéckt. An all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch, fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Wiel vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien. An d'Spanne vun eideler Bildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee, wéi dir meng Schwächt an menger Zo ze ginn, an et gëtt fir mech keng aner Wunne wéi an den Déifte vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfäegkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen a Geständnis vum Mängel, dat eenzegt Mëttel, bei dech ze kommen. Sou gi vun Aarmut d'Quell vun echtem Räichtum. O Här, stéi mir an dengen opriichtegen Denger gnädeg zur Sait an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell. Stärk äis an eisem Bieden ëm deng gëttlech Hellegkeet a befäeg äis damëtteg an ënnerwërfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stärk eis Schrëtt op dengem Pad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureegender Lëftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeiung bléist, an erfree meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun der Weis vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an der Welt vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.